Diestres minuut pasá di diesun di ora eksakto atrabes di bo Radio Tropics bo ta disfrutando di Oxygen. Anto e momento a yega pa nos kombersá un tiki over di e tópiko di awe. E tópiko di awe ta Bo relashon ku Dios kon ta kuné? Kon ta ku bo relashon ku Dios? I tambe si ta nesesario pa bo tin ku bishitá un iglesia partikular pa bo por tin un relashon ku Dios. Ya hay un par di yamada, ma hay un par di feedback riba esaki. Un kos mi por bisa, ora nos toka topikonan por ehèmpel di religion, e por ta un tiki Ticklish, pasobra tur hende tin un pensamentu, tin un opinion riba dje. Ke men, bo sa e por ta un tiki gevoelig tin ora. Pero esaki no ta pa nos koba bai muchu diep den religion, esei no ta e tema. E tema ta djis bo relashon ku Dios. Konta kuné, e ta bon? Great. Bo ta sinti ku ta ègt nesesario pa bo bishita un iglesia, bai misa, Whatever pa bo por tin ègt e relashon ei ku Dios, e ta importante? Esei enkele ta e pregunta. Ta bai algun respons ku ta bisa no, bo por komuniká ku Dios unda ku ta durante di dia, unda ku bo ta bo por komuniká kuné. Esaki mi a bin ta skucha hopi bia tambe ku bo por komuniká ku Dios henter dia unda ku ta etcetera. Tambe mi a komprondé ku tin momentunan ku bo mester ta den silensio Pa bo por skuch'é tambe ora ta respondé bo. I tambe ku ta importante pa de bes en kuando bo bai misa djasabra òf djadumingu pa bo por wòrdu alimentá un tiki mas ku e Palabra. Dus ta diferente opinion, diferente tips, hints. De manera semper mi ta bisa den tur tópiko ku nos tin, No ta paso ami ta mir'e komo nuebe i abo komo seis, esei ta nifiká ke ta robes? Absolutamente ku no. Kada persona tin nan opinion, tin nan pensamentu riba kualkier un tópiko. Dus, tur opinion, tur feedback ta wèlkòm. Naturalmente, manteniendo e rèspèt sí, no? Pasobra bo ta haña, manera mi a bisa, diferente religion. Pero e tópiko aki no tabata basá riba religion, e tabata djis e pregunta gewoon, Kon bo relashon ta ku Dios? Anto, ku bo ta bo ta haña ku bo tin ku ta bo mester bishitá un iglesia pa bo por bisa e e mi tin e kontakto ku Dios òf no? Anos aktualmente no ta bishitando niun iglesia, na Kòrsou nos tabata hasi así, pues ainda nos no a haña nos fit laga nos bisa. P'esei tambe tin, no? Bo mester sinti bo na kas, bo mester sinti bo, bo sa? Den bo vel. Bai ni un kaminda djis pa bo bai, bo mester sinti ku ok, ma yega un kaminda anto mi ta sinti mi dushi kina, mi ta sinti mi ok. Esei tambe ta importante. Permiti niun hende doktrina bo, pone bo, obliga bo hasi algu ku bo no ta ready p'e òf ku bo no tin gana di ta einan, pasobra bo ta fake, anto esei tampoko no ta e intenshon. Pa mas ku tur kos e no ta bai na loke otronan ta mira kon bo ta deal ku Dios òf Ku bo kerensia e ta bai na kon abo ta sinti bo ku bo Dios. Oke, bo por ta un persona ku ta parandia henter siman, anto djadumingu djasabra si ta bo dia ku bo ta bisa no esaki ta pa mi Dios. Anto no ta eksistí un hende ku por husga bo p'esei. Tambe bo por ta un hende ku henter siman bo ta bai misa, anto si esei ta bo relashon ku Dios, tambe ta bon. Pues kada un di nos tin nos sintimentunan pa ku esei. No laga niun hende husga bo riba kon bo sintimentu, kon bo kontakto ta ku bo Dios. Para bon Dios ta ei pa nos tur, tantu esnan ku ta peka, esnan ku no ta peka, esnan ku ta hasi kos skondí, whatever. E ta ei pa nos tur, e ta mira nos tur, e konosé nos tur su kurason. Serka e Ser Supremo aki no tin Niun fakeness, no tin niun mentirol. Sa e konosé bo mas mihó ku bo mes ta pensa. Anto pa ami kontestá mi e pregunta di mi relashon ku Dios, mi ta sinti ku mi tin un bon relashon ku Dios. Mi ta komuniká kuné tur dia, tur momentu mi ta kòmbersá, tin bia mi so sintá mi ta bisa Tata yuda mi mas di bo ménos di mi, yuda mi den e situashon aki, pasobra mi ta un kreyente sí ku Un hende mester por kere den algu. Bo no por ta gewoon zweef riba mundu. Bo mester tin algu sí ku bo ta kere den dje. Whatever ku bo kreensia ta, bo mester tin algu sí ku bo ta kere den dje. Spiritualmente bo mester ta sterk. Pasobra ta hopi debate tin, anto nos mester ta spiritualmente. fuerte pa nos por kombatí esakinan. Nos mi relashon ku Dios ta bon, mi konosé Dios hopi djaserka. Esei no ta nifiká ku mi no ta hasi fout, mi ta hasi. Pero semper bai mi ta purba kana mas serka di e liña ku ta pas ku mi edukashon. Mas serka posibel. Pues esei, esei tabata e topiko di awe. Bo relashon ku Dios kon ta kuné? Pues ku ta nesesariamente pa bo bai misa pa bo tin e relashon kuné. Mañan ku Dios kier nos ta bai tin un topiko mas interesante, mas durante e dia nos ta bai share esaki ku bo. Anto mi no por keda sin gradisí bo pa forma parti di e topikonan. E ta ègt great pasobra nos ta konosé otro su pensamentu tiki mas mihó. Anto kada un dia di nobo ta un pida mas, un pida mas, un pida mas, un pida mas. Bo mira ku no ta nos tur ta pensa mesun kos. No ta nos tur ta pensa mesun kos. Pero e ta great pa tipo di topikonan aki bo ta bo ta wòrdu un tiki mas eduká den diferente área. Comprende? Yo spera ku bo a gusta e topiko djawe. Keda pendiente pa esun di mañan. Anto no keda sin sigui nos riba nos social media, pasobra nos ta bai tin premio. Mi ta spera ku bo ta bezig ta vòlg nos, paso kos ta bai sosode. Keda pendiente pa e topiko di mañan ku Dios ke. Anto danki pa Volg kada un tópiko di nobo i pa tur e tantísimo feedbacknan ku nos ta risibiendo tambe. Hopi dushi kaluroso! Mua! Mucho amor! Cambia mi historia, reviví tur mi soño.